Mae'r fideo yma yn rhoi trosolwg o'r Weithdrefnau Diogelu Cymru, y fel y mae'n berthnasol i plant a phobl ifanc sy'n wynebu risg o gramdriniaeth. Mae'r fideo byr yma yn rhoi arddangosiad o sut mae'r gweithdrefnau wedi cael eu strwythu ac i rhoi syniad o'r cynnwys o'r wahanol adrannoedd yn y gweithdrefnau. Mae'r fideo yma yn canolbwyntio ar adran 1, sydd yn cynnwys yr egwyddorion diogelu a'r diffiniadau allweddol perthnasol i diogelu plant. Felly, jyst i ddangos sut ydyn ni'n mynd i fewn, clicio ar plant a phobl ifanc, i fewn wedyn i adran 1, a fel y welwn ni rwan, mae yna rhestr o'r cynnwys adran 1 o'r gweithdrefnau. Yn yr adran yma, ynglyn â'r cynnwys, mae gen ti trosolwg o'r adran sydd yn esbonio y cynnwys adran 1. Os ydych chi'n weld blwch cysgydol, fel y welwch yma lle mae'r gair ymarferwyr, os ydych chi'n clicio ar y gair, mae yna diffiniad neu esboniad o'r gair neu'r term yn dod i fyny. Fel y welwch chi yma yn y bocs sydd yn disgrifio'r term ymarferydd. Os ydych chi'n weld testun beiddgar, fel y welwch gyda'r geirfa ymarfer diogelu, os ydych chi'n clicio ar y geirfa yna, mae'n mynd â chi wedyn i tudalen ychwanegol, hefo'r gwybodaeth sydd yn pwrpasol i'r geirfa ydych chi newydd clicio. Felly wrth mynd yn ôl tudalen, clicio'r arrow ar dop y tudalen, y saeth gefn, neu cliciwch ar y naratif bach ar frig y dadalen sydd yn gwyrdd, a fel welwch chi, mae'n deud nôl i egwyddorion diogelu ac arfer effeithiol. Yn yr adran yma, mae gennych chi'r egwyddorion diogelu. Sgrolio lawr am y disgrifiad o beth yw'r egwyddorion. A be mae hwn yn golygu i'n ymarfer ni. I mynd yn ôl, clicio'r saeth gefn, da ni'n ôl i'r tudalen cynnwys. Yn yr adran yma, mae'r manylion ynglyn â'r diffiniadau allweddol perthnasol i ddiogelu plant. Wrth mynd i mewn, mae yna disgrifiad o'r elfennau y diffiniad o plentyn sy'n wynebu risg. A wedyn mae gen ti'r wahanol diffiniadau o niwed, y mathau o niwed a camdriniaeth. A fel y welwch, mae yna awgrymiad ymarfer ynglyn â'r arwyddion o gamdriniaeth ac esgilistod posibl mewn plentyn. A mae hwn yn mynd i mwy o manwl ynglyn â yr arwyddion a bod plant yn profi camdriniaeth, niwed neu esgilistod. Nôl i'r top y tudalen, clicio'r saeth gefn eto, a welwch chi ar gwaelod y tudalen cynnwys, mae yna wybodaeth ychwanegol ynglyn â help cynnar ac atal camdriniaeth, esgilistod a niwed. Pam mae'n bwysig, y dasg ynglyn â adnabod ac ymdrin â phryderon sy'n dod i'r amlwg, cwestiynau iddyn ni ofyn, a fel welwch chi eto, mae yna awgrymiad ymarfer ynglyn â adnabod plant a all fod angen ymyriadau cynnar. Os ydych chi'n clicio wedyn ar y linc yna, mae'n dod â chi i'r tudalen sydd hefo'r awgrymiad ymarfer. Pwyntiau i chi feddwl amdano ynglyn â'ch ymarfer. Nôl wedyn i'r tudalen cynnwys, ac os ydyn ni'n clicio unau ar y saeth gefn neu'r naratif bach ar frig y tudalen, mae'n mynd â ni nôl wedyn
i'r prif dudalen y gweithdrefnau.